Malawi Today. Cholinga changa lero ndimati ndikuwuzeni Amalawi anzanga kuti mnyozo umene mukuona kuno kumagona ndi njala kumazunzika sikuti onse mayiko akuona izizi. Ineyo ndikuyenda koseko sikuti nawo sakuona izi. Tisamanamizane Amalawi ndi sambi. Ife amene tikudya bwino kumauza Amalawi kuti zisauka anzanunso kwina kusauka kunama. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Anthu ndi odabwa kwambiri komanso mafunso amene ali m'mitima mwanu ndi omwenso ife tili nawo kunena kuti kodi Chakwera ndi Joyce Banda adayambana, popeza zambiri zakhala zikuyankhulidwa kunena kuti Joyce Banda ndi Chakwera ali pa ubale waukulu moti atha kupanga mgwirizano mpazisankho zimene zikubwerazi. Tikukumbukira bwino kuti PP idalengeza kunena kuti yatuluka mu mgwirizano wa Tonse Alliance, koma zimapezekabe kunena kuti president amawatuma Mai Joyce Banda pa ntchito zosiyanasiyana zomwe zimapangisa kuti anthu azidabwa kuti kodi ndizoona ndi zoti Joyce Banda adasiyana ndi Chakwera mu mgwirizano. Koma zadziwika kunena kuti Joyce Banda sakupanganso za Tonse Alliance kapena sakuonesa chidwi chogwirizana ndi MCP, popeza kunena kuti iwo atabwera kuchokera kunja anang'alula kwambiri Lazarus Chakwera komanso ulamuliro wa MCP kunena kuti usamanamize anthu, kuti anthu kunjako akuvutika. Choncho Malawi muno tisamadabwe ndi umphawi umene ulipo kutengera kuti anthu enanso kunja akuvutika. Akunena kuti ili ndi bodza la mkunkhuniza kwambiri, ndipo izi ndi zimene adayankhula Joyce Banda atangobwera kuchokera kunja kumeneyo adapita. Cholinga changa lero ndimati ndikuwuzeni Amalawi anzanga kuti mnyozo umene mukuona kuno kumagona ndi njala kumazunzika sikuti onse mayiko akuona izizi. Ineyo ndikuyenda koseko sikuti nawo sakuona izi. Tisamanamizane Amalawi ndi sambi. Ife amene tikudya bwino kumauza Amalawi kuti zisauka anzanunso kwina kusauka kunama. Sopano ndimati ndifunse kodi kunalibe ndiye muzindiyankha. Kodi kunali nkhani ya Sona kuno eti? Sona 2. Kodi kuno kunali akuti kuchekana ku parliament eti? Paka na kuborera na matayala? Kodi ndizoona kuti amafuna kupha Enoch Chihana? Ndimati ndifuse. Kodi ndizoona kuti galimoto ya MCP nakaphwanyidwa kumachinga kuphwanya? Kodi ndikufuseni abale anga ndizoona kuti kunali mademo achinyamata anaenda museo? Ndizoona kuti anapulisira matia gasi? Olemekezeka Malawi anzanga. Kodi akuti ndizoona kuti azimayi anzanga ogulisa kaunjika ananyanduka anaenda museo chifukwa cha kukwiya ndizochitika? Ndizoona kuti amene akugulisa black market dollar pa 5,000 amakafunafuna kumakwapula zikwapu bwanji akudulisa kwa akuje dollar? Ndiye ine ndabwera ndimafuna kuti ndinene izi. Mukazaona zimenezo muzafuse kuti kodi pamene tikuona zonsezi anthu akugona ndi njala, anthu akukwapulidwa, anthu akuthiridwa kuje ndiye gasi, chabwino chimene chikuchitika ndi chani? Funa munene kuti zabwino zikuchitika ndizo koma zoyipa zikuchitika ndizo. Ndiye ine ndinafunsa kuti ine kunalibe abale anga, kodi mmene mukuvutika ndi zimenezo zabwino zikuchitika ndi chani? Akupasani chimanga? Abale anga pamene mukuthamanga ndi tiye gasi mufuno, chabwino mwachiona ndi chani? Ali 0 pa 10. 0 pa 10. Olemekezeka mainda abamu zafika posa uzana
ndiye ndimati ndiuze mtundu wa Malawi kunja kwa machaka ndiona tu panopo inama ndiona kuti kaswiri na apa zinthu zokayendesedwe kaziko ndiye chifukwa chama ndiitana kuthesa kwa mavuto a muziko sikukwapula anthu ogulisa black market. Kuthesa kwa mavuto a muziko sikupita kukapulisirana matayala. Kuthesa kwa mavuto sikuchekana kukhapana yayi. Boma imakhala pasi ndikuyang'ana mwasangasanga ndi chani chimene chingapange kuti mavuto watani ndikupempheni amene muli ndi maudindo musatinyoze, musanene kuti amaenda kusewu osana kwiye akungopanga ndale. Azimayi mwadya inuyo mwadya. Inetu nanena last week kusonkhano wina kuti wina wacha anaimba nyimbo yokhala ngati yopanda ntchito koma ndi nyimbo ndithu. Ananena kuti madolo eti ananena kuti kugona kulota nkukuta seda mai kukumbukira sopano anzathu amene akugona paka kumalota ndiye akumatha kumazuka ndi kumatiuza ife kumatinyoza ngati sife anthu olemekezeka mayi. Apapa zikafika apapa zonse ndakufusa nizija kupangi kwa wiki imozi zikolata. Mmene motu ndi mmene ayankhulira president akale a dziko lino Mayi Joyce Banda atangobwera kuchokera kunja kumene iwo adapita. Kodi mmene mwamvera alongosolera a Joyce Banda pamenepa zikutsonyezanso kuti ali pa ubale wina uliwonse ndi MCP. Nanga ino mukuona kuti za mgwirizano ziliponso apa kapena tupo peza andale sapanganika. Nde tisafulumire kuyankhula zinthu zambiri koma tidikire pamene zisankho zikhale zikuchitika ndipo nthawi ya kampeni akatsegula tiona kuti ndani ayenda ndi ndani. Koma padakali pano ife tizingomva zimene iwo akuyankhula. Nde alongosolatu zambiri mu speech yawo Mayi Joyce Banda akunena kuti kukonza zinthu sikukwapula anthu amene akusunga forex kapena kuti sikumenya anthu amene akupita kapanga ma demonstrations koma kungowapasa anthu zimene iwo akufuna. Nde kwa anthu amene mungotipeza kumene iyi ndi Malawi lero timakupemphani kuti subscription kapena kuti kupanga subscribe ndikofunika kwambiri komanso kupanga comment share osewala kupanga kudina kabero kamene kazikusonyezani zoti taponya video ya nyuwani. Soncho kufikira nthawi ina ndingokupemphani kuti mukhalenso pomwepo pamene tikubweretsereni ma videos ena okoma zikomo.